Good morning everyone, haino hai lamsok phiro tei phung kwchang jorani jotono no kha kaham tei hamjakma. Tabukno aidrop aiwi toksa toktwi rokni khorang tei togla rokni khorang. Togla rok pungwi tongkha tei tok rok pungwi tongkha. Chini nogo hwnkha puila bachanai nana. Bono puila bachaui o nok rok guriui himgra o nokhla rok gurio. Chwng hwnkhe bini pore sal brum brum bini pore bachao. Phadi hwnkhe chwng tini nana no twi no chwng kok salai no. Bo tamo bai phung aisiri bacha kisa swngwi nailaikhe tei onyo rok bo swnglainai. Nana, nwng se jotoni phung aisiri bachanai tei himgroknai. Nwng tangwi aswk phung aisiri bachaui aswk kwsrang wngna nang, sai khwna rwgadi. Yakung himanani hinwi. Himanani hinwi? Himo. Daily nwng omo khe bachao na? Daily no? Bachao. Yakung rok hamnani, himwi manani hinwi bachao ta. Himo ekdom kaham no. Baksa borok hwnkhe, bwrwichwk wngkha hwnkhe, teibo lengjagwi abo khe thwi tongmani nugo. Nwng wngkha hwnkhe, mane bebak bwrwichwk ya, mane baksa baksa bwrwichwk rok hwnkhe amtwi ta. Nwng khe daily no phung aisiri bachaui himgrogo. Hwnkhe nana kisa sagra di, mama song koi jona kisa sai de khwnai di mano. Mama song de. Ani mama song. Ani bwsa rok da. Ang chwng si koroma hai wngo. Mama song koi jona. Sojona ba. Soi jona na? Sojona ba kwtham thwikhe kwtham tongo. Tabo kwtham tong kho. Hwnkhe moisong lasa? Moisong khe kaisa thwikha. Abo khorokbani bere ba, abo khorokbrwi tongo. Khorokbani bisingo khorokbrwi tongo. Khorokbani bisingo khoroksa thwikhe khorokbrwi tongkho ta. Khorokbrwi tongkho na? Bwrwi. Bwrwi. Mane moisong ta? Ni moisong jaman. Numa song jaman ta. Bekoli 11 jona. Abo nwng nogo mang da achai re, hai khe hospital la achai re? Bo nogo mang. Joto nogo mang achai o? Nogo mang. Obono uanama sisa. Tabukni jora hwnkhe masano poito se nogo achai ri maya. Maya. Agini jora hwnkhe 11 jona se nogo achai ri hwnkhe abo kaisa hor bai sal hai wng tongkha le. Hor bai sal hai wngwi tongkha. Omono hwnkhe mama, jotoni mama okra to thwikha he diba? Thwikha. Bini se sukrok wngwi tongbaikha. Tong suk wngkha. Bini suk wngkha na? Wngkha. Suk wngwi se bora se wngwi tongkha. Nini hwnkhe tamo wng sinai? Rachi. Nini khe rachi se wngwi tongkha na? Soi se nini bwsa okra nino. He da? Mama kotor ni ta. Rachi. Hwnkhe abono bui sao ta mama song sak se bura wng tong borok se bata rok manwi tongbaikha. O mama, o dara khuchini bini babu song rok bata manbai khele he da. Aba. O dara khuchini bini, da khuchini bini wngko. Dom da song mai ko. Bo mai kho. Mai kho. Sab sab mankha bata. Manai khe okra. Okra simi. O mama lasa, mama bua kwrwi. Renu, Renu. Bo khe? Bo mankha. Mankha na bo khe. Borok se bata mai nungkhe 60 bosor kakha. He da. To mama kotor hwnkhe to teibo kakha na. Mama kotor ni hwnkhe to bora se manwi tongkha hwnkhe ba. Hwnkhe nini boyos khe bwswk wngkha na hwnkhe 100 ni saka. 100. 100 ni saka hinwi sabai no jotono. Kisa. Amo se nwng agini kok rok muitu manwi tongkho, himgorogwi tongkho. Amo no ang nono onek juda babe khe nugo, nana. Sak rakmani juda babe khe nugo. Agini sai to rakliya, abo to sai mano. Tubo oino borok bai sui naikha hwnkhe. Teisa rakho ta. Rakho. Omono swnamnaisano hambai. He na? Swnamnaisano hambai. Bo banoknai se, bo se swnamnai. Bo kaham khe tongma bai no tong man ta. Tong man ta. Tei nini busimung rok onek juda bai bai khe nugo. Bokhorok rok onek kaham nini. Da ko. Khe nana. Aswk no wng lai sinai. Tini ni kok. Aw jotono no hambai hwnkhe chwng nana bai kisisa kok salaimani. Aswk nung sinai ulo teisa malai phiwanw.